Assalamualaikum. Semoga dunsanak kasadonyo dalam keadaan yang diharapkan. Amin. Dalam video kini ko, kito akan babagi carito gak saketek tentang sejarah peninggalan dan asal-usul namo daerah itu tanamo. Daerah yang ado dalam video iko namonyo Batu Nan Limo. Sobabnyo dek batu nan limo. Sabalum batu tu dilotak di tompek yang kini, batu ko terposisi di tompek iko, di balai adat. Ko nyo balai adatnyo. Batu nan limo ko lah babarapa kali bapindah-pindahan. Sabalum dipindahan dari tompek nan kini, di balai adat ko lah batu ko sabalumnyo. Manah, kito ka batu nan limo tu basamo-samo. Bantuak ikolah wujudnyo batu nan limo tu dari jarak sakitar 7 meter dari mato kito. Tadi kito dokekan nak tahu pulo baa lagi batu nan limo tu. Batu nan limo ko lah baumua panjang, lah labiah umuanyo dari 1000 tahun. Mungkin lah 15 atau 17 kali lipek dari umua dunsanak-sanak kasadonyo. Dahulunyo, batu nan limo ko diduduakan oleh kapalo-kapalo suku yang ado di Minangkabau. Mupakeklah dan musawarahlah kapalo-kapalo suku tu untuak malokek namo di daerah iko ko Batu Nan Limo. Itulah sababnyo ba daerah ko diagiah namo Batu Nan Limo. Batu nan partamo kito videoan, itulah batu yang paliang godang dari nan limo itu. Iko batu nan paliang ketek atau nan paliang bunsu. Bantuaknyo sarupo iko. Batu nan iko indak tinggi, indak rondah. Bagian mukonyo data, bagian balakang pun data. Yang iko tinggi, tapi badannyo ketek. Tapi kuek. Umua pun lah gaek. Carikolah bantuak dan corak batu nan tinggi ko. Nan iko batu nan nomor 2 ketek. Di bagian mukonyo data, sampiang kiri, sampiang kanan data, di balakang pun data. Tapi bagian katehnyo sarupo iko. Hanyo itu yang bisa ambo sampaian. Salah atau kurangnyo ambo mohon maaf yo. Sagodang-godangnyo. Hanyo sakian, tarimo kasih. Jan lupo untuak support channel iko dengan caro tokan subscribe dan loncengnyo, like dan share. Tarimo kasih yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.